Iba a cenar con el amor de mi vida. Pero como no la vi, pues mejor me llevo esta gordita. What the fuck? Ah, ¿Qué te vas a llevar, cabrón? Vete solo. Mom, Con tus huevos. what does CPS mean? ¿Cuántas putas son? Como dos, como tres. Ay, sí, como dos. ¡A tu madre, cabrón! Hoy me tocó salir con el amor de mi vida. Pero como me dejó plantada, tuve que salir con este pendejo puto, verruga chiquita, agria, amargado. Vale, mierda, te pasaste de verga. Me invitaste a ver una movie. ¿Por qué estás actuando tan sospechosa? Es que te mentí, ¿Cómo así me mentiste? ¿Por qué? porque El gran poder de Dios, pero ¿qué haces? no tengo Netflix. Entonces, ¿qué vamos a ver o qué? Mamá, ¿quieres algo de Starbucks? No, amigo, ¿ya llegaste? No, es mi espíritu, vine a despedirme. Hija, te mandaron saludes. ¿A mí? Sí, Lucio, te mandó saludes. Lucio, ¿Quién es Lucio? que te la mete limpio y te lo saca sucio. ¡Apá! ¡Hijo de la chingada! Mira. ¿Y a usted le mandó saludos el gringo? El que se la metió el sábado y se la sacó el domingo. ¡Ay, gacho, mente, pero... Ya, ¿verdad? ¿Te pongo agua, güero? Sí, carnal, échale. Cálmate, carnal. ¿Qué, güey? ¿No No me quieres mames, agua? mejor échame una cubetada, güey. Ah, Me echas para que un no esté de culero, güey. Ay, Órale. hijo de la verga. ¿Sí sabías que mi mamá solo me pegó una vez en la vida? ¿Ya de grande? No, de chiquita. Las demás fueron intentos de asesinato. Okay, Lamborghini Mercy. Yo. Buenos días, besito. ¿Cómo las ves? Esas majaderas. Amor, ¿hacemos otra parte de los vasos? Ay, no, la neta no. Tú no cumples. Y la una no cumples. Y la otra te llevas y no aguantas. Shut the fuck, sí cumplo. Es que tú no me dices exactamente lo que quieres. ¿Cómo verga? Yo no soy adivina a la verga. Es que tú siempre me haces enojar a la verga, siempre andas cagando el No, palo. no quiero jugar. Neta. Ok, nomás no me pida chiquistriqui. Ok, vamos a jugar, pero si te vas a llevar, aguanta. No. Yo me llevo y no aguanto. Mejor no te lleves así muy llevado. Así, a little bit, no too much. A little bit. Easy. No tan rudo. Cállate. Yo me llevo y no aguanto. Ya sabes a la verga. Ok, empiezo yo. Si meto este es porque voy a parar de ser tóxica y posesiva contigo, my love. Si meto este, me vas a traer a la vecina, la güerita de la izquierda. ¿Por qué le haces así? ¿Por qué le haces así? Es de lejos. Esta va a ser la raya, no puede pasar el lápiz de ahí, es de atrás. Si meto esta yo, es porque me vas a dar el chiquitriquis toda la semana, 3 veces al día. Y me lo vas a dar si lo meto, ¿eh? Sin aceite, sin saliva, sin nada, sí, al seco. Se regresó, tengo que darle de nuevo. No, dale. Shut the fuck. Si se regresa, le tengo que dar de nuevo. Se salió. Ya. Si meto este, voy a ir a ver a las morritas esas de poca ropa que necesitan nuestros dólares para poder sobrevivir. Pobrecitas. ¿Por qué le haces así? ¿Por qué le haces así? ¿Ya vas a empezar? Si meto este es porque ya no te voy a golpear y ya no voy a ser una mala mujer contigo y voy a ser buena y te voy a amar forever and ever, my love. Shut the fuck. Si meto este, me traes la güerita, la de la izquierda, la nalgona. Eso. Para que yo vaya a comer con ella. ¿Por qué le hiciste así? Como si tuvieras hambre a la verga. Es un juego. Ok, ¿la quieres meter? La quería, sí, literal la quería meter.
Si meto este es porque no te voy a dar una verguiza ahorita, pero buena, que ya no van a saber nada de ti en el pinche TikTok. La verga. Vas a ver, pinche puñetón.